prekininen te slikinen sa odova so mangena. Tumare khera, tumaro hajbe so hana, tumare čhaven. Soske? Odoleske soske to šukaripe nane rahatluko javerenge ko jakha. Soske avdive za žal isi but poveke pogledija pherde ljubomoraja, nego li okola kola so taro srce mangena tuke nesavo šukaripa. Nesave manuša na džanena te oven srekna bašo javera manuša. Ali džanena te oven ljubomorna. Na džanena nikogaš te vakeren maša Allah, ali stalno džanena te uročinen. Na džanena te podržinen, ali džanena te računinen kozom isi tut, hem so isi tut. Ne mora celo sveto te džanel sar živinea. Ne mora nikoj te džanel kas mangea. Nego ačhav nešto te ovel samo tiro. Garavdo, zaštitimo, hem pazlivo taro javerengere jakha. I najbari srekja tani ki tišina. A okova so izložinela pes ko javnost, adava i tano opasnost. A odova so garavela pes ko tajnost, taro javerengere jakha, odova poveke trajnela, hem posmirimo o manuš živinela. Odoleske ov pametno. Dur taro javerengere jakha, ali paše ko to kalbi, hem paše ki ti familija. Ov pametno.